dikantongin karena sekalian saya kan harus nyetir mobil masih pakai manual. Kalau di tempat yang macet supaya kaki saya nggak pegel gitu. Selama sebulan saya dipinjamkan oleh Pak Hans. Tidak harus setiap hari saya harus sebab ini gitu. Dan kalau malam-malam saya pakai yang Johnson itu, biar kalau malam mau tidur saya suka pakai ini. Ini itu seperti pakai apa sih kalau di rumah sakit itu namanya? Oksigen. Saya tahu tuh karena dulu waktu saya mau melahirkan, kali-kalinya saya waktu mau melahirkan dipakein itu oksigen itu, jadi begitu pakai ini juga kok rasanya sama gitu, rasanya tuh lebih seger gitu. Saya pikir kan kalau lihat kayak begini kan kayaknya memang gitu ya, saya juga tadinya nggak percaya, cuman sejak saya pakai saya rasain sendiri nafas saya lebih enak lah gitu, lebih seger gitu, malam-malam nggak sesak. Terus saya juga tawarin ke teman-teman, anaknya suka ngorok katanya. Akhirnya dia pakai, dia bilang, iya ya mas ya, kenapa ya kok aneh ya barang sekecil ini bisa ngilangin ngorok katanya. Kata saya karena ini ada ion negatif, juga mengandung seperti apa, seperti kayak ditambahin di darah gitu lewat hidung. Mungkin kalau bapak-bapak atau ibu yang ngorok, cobain dia pakai ini pasti nggak